Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Kardom ipajirlo Karbi Anglong kelang arat atum. Nelimen tame nelitum Karbi Anglong channel pen kenangsot birta nangkevan viewers. Pini thot tame birta nangkevan chapeklo pulote kalo dak Karbi Anglong angkang mong nonang ko chethangtong. Lapen pada nang samang kang tame ladak nonang chethangtong Kaziranga mate Komora havar. Ladak Kumen Ingti arong along ladak Hati Pathor pu along nelitum dak. Because ladak Bharatiya Janata Party mate chehek pen BJP atum ladak mass joining mate army kachepok aphai ladak kepaman ponlo. Si ladak pini an amuluk atum ladak kachetong do lapen apar tame ladak HRC pen lapen apar tame Congress pen atum prekjam prekjam a party chosi ladak BJP sorkar aphan aning kachethe pen ajok ladak pini kachepok atum ladak. Si ladak joining pen ladak kevang ma lapen apar tame BJP party aphan kopi aning kachethe si methang asong kache-o ma lapuson alam athak kachiniji aphan itum Karbi Anglong kachiniji aphan sumi dampo, alangtum masi nangtum nanglangdun iknon, nangtum si paklang ma, lake apor nangtum aphan nangthan. Tani kha. Ya. Neli men ha. Neli ke Dhoniram Terang. Terang. Oh, Rong Gaonbura. Ini ada BJP mass joining along army kachepok dolo aputhak. Kopi apa aning kachethe kedo si nangle la BJP aphan army kachepok dolo. Mane nelitum la BJP mane asong pina sorkar le cholang non bom ta. Akirap abiden mati. Itu ta ave. Lapen Congress ta mane sorkar abang ta la mati. Lasi nelitum non la BJP sorkar si do mati. Nelitum la BJP sorkar along. Nelitum la Congress do bom ho kopi pe kerap long mate Congress pen. BJP sorkar non mat kerap ke nelitum ke hala dak ke pini school non mat mesen school nangpile di. Congress do bom ho kopi sorkar long. Congress do bom ho kopi pe kerap longlo Congress do bom ho. Congress pen ke nelitum ke kerap longle la. Congress do kethang kerap longle, te non BJP. Oh, BJP pen bang long. BJP pen longlo. Alangli nangkechaklo. Mumin penang anak hulu. Ai, tu pini bang an dolo, ai, tu party bang an dolo. Ya. Bang an dolo. Nelitum. Nelitum non 15 jon. Bang krepo. Central University nangpi nangji. Penang itum la non kevang jilang tame ladak ne page la BJP atum he dodun thepi pusi kamatha. Nelitum la non kevang la BJP dodun thepi pu nelitum pu thekthe he. Tetapi komat ma sorkar nangketang. Lasi nelitum dodun. Development komatsi development nangkepi ma. Laso development nangkepi atum aphan alongsi nelitum ke dodunji. Tokol non BJP join nonlo pule nelitum la dodun thepi pu nelitum pu thekthe. Athe komatsi police facility nangkepi ma, facility nangkepi atum alongsi nelitum ke dodunji. Lapen ke alangli scheme pot iprogram. Kolong lo ladak kopi pen ajoine si methang asong pen kache-o pen ladak BJP asorkar, CM Doctor Tuliram Ronghang kachari pon asorkar lo kevang ma pulo tangte latum lamthe chepaklang ponlo lapen apar tame ladak Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CM Doctor Tuliram Ronghang ladak alangli chethan ponlo ladak party meeting mate ladak lason athak rat pen kachethang kachingki pajame ke kechengsi lang pusi alangli chepaklang ponlo. Lasi alangli pen kopi pi lamthe si Karbi Anglong rat aphan kejai ponji ma. Nanglitum aphan klardak pen kachiniji aphan itum arjudunpo, lasi nanglitum nanglangdun lapen apar tame ladak program pen itum ladak border issue pen nanglok, lapen tame kaprek kaprek asai kopi angdeng si ladak dengponji ma alangli. Lapen labangso kachiniji aphan itum Karbi Anglong channel pen klardak kachiniji aphan itum alangliphan arju pampo lapen apar tame nang ladak pini an amuluk atum do ladak ning arong bom pusi ladak kevang atum thek ponlo. Lasi non ke bom pulote BJP sorkar atum tangkring asonsi thek ponlo, lasi non kevang atum si hai ponji ma pusi itum angring kachechar pon. Mane dak Duarbagori constituency ke non pen phong thom lo ke join tang nangtum chinilo. Dolamara along ke bang 1848 aporial abang hadak nang join dunlo. Laso aphi abang ke Deithor along hadak ta nangtum nangchinilo, hadak ta bang 1000 lekai a family hadak ta nang join dunlo. Pini dak Kohora along pangrumpet pen don 567 abangphu bangphi atum dak abang ke Congress lapen APHLC, Youth Congress a president pen chenglok, Primary Congress pen chenglok, voters atum pen chenglok, pangrumpet pen dak don 567 abangphu bangphi atum pini dak Kohora along dak APHLC lapen Congress pen che-osi BJP a party along nangchepa-ok dunlo. La prapjin pen klempo, tender ta call lo, lasi ladak prapjin pen keklemji aphansi ladak neli hukum pipo. Ladak abang neli ITI di, ITI labang Karbi Anglong alongle ma kalima neli dak. Kalang ma labang ke neli inquiry pakuripo, lasi lang. Sir, আজি কিমানে জইনিং কৰিলে, ছাৰ? Laso Akhil Gogoi alongle, Karbi Anglong alongle kali pusi pu he. Ta patta abang mohen nangli pu ke ahok lo lake. Laso patta pa-inquiry lo jeta Karbi Anglong alongle patta kalidet. Laso patta abang ke hadak Golaghat district pen. Lasi komantu dong akuri ne labang ke chinilang. Lasi laso a-map gute abang ke nelitum pa-inquiry lo. Chuhet ta nelitum la revenue department aphan nangtoilo. Ka-survey si adui ahoi kodak ma. Lasi gute angton abang tame nelitum lako langpo ko prapjin pen laso solve. Sir, mondol atum la khit atum si patta selam pichot pi kolam. La patta abang ke non abang kopi thupo. Chu abang ke mondol atum si la khit atum si kipi pusi penang di ma koi nangkile. Non abang ke ko constituency wise nelitum September, October pen ke chiklo jonni abang ke constituency wise si ko longle patta purthimi akemang pen akejoi pen ron pun thupo. Kelongle atum aphan ta ko akejoi pen ron pun-etpo. Inglong aso atum an ke. Duar Bagori akar inai CPMDK road. Lake non approve-etlo. Ladak ke kuti 200 lekai. Laso scheme abang ke approve-etlo. Assam Mala pen, lapen ke prapjin pen tender ko ko. Laso abang ke non abang ta final kalilang, te chingvai bomlang. Kindi puta Karbi Anglong Autonomous Council pen. Pini labangso Kakochang arong along birta kerek abang ke lapusi kangton-iklo, dome thang. News 24x7 proprietor Jiten Teron, kithurmi ove kimi atum aphan panongsi lun ijir alun toksi, ranam ekevan haloti ebeng an pu alun kimi kangpuponji aphan Assam lapen Karbi Anglong angbong nongnam kachethangklong lunsepo Sarthe Rongpi aphansi labangso alun ranam ekevan haloti ebeng an pu alun kimi pangpuponlo. Paipai achiklo niphai 1 ningkan 2025 arni kangsam porphai 6 Assam lapen Karbi Anglong nongnam kachethangklong lunsepo Sarthe Rongpi ahem News 24x7 channel ahemphu Jiten Teron kabondapon alun ranam ekevan haloti ebeng an pu alun kapa-release mate kapangpuponji aphan jaimek kedengpon. Labangso ranam ekevan haloti ebeng an pu alun ketok lapen ate-ot kelunpon News 24x7 channel ahemphu Jiten Teron pensi labangso alun lunponlo. Lapen labangso alun pen ajok hirjume kelongji aphansi Assam lapen Karbi Anglong nongnam kachethang lunsepo Sarthe Rongpi aphansi papangpuponlo mate YouTube along pa-release ponlo. Labangso alun ranam ekevan haloti ebeng an alun ketok lapen kelun alunsepo aphan akehai lunsepo Sarthe Rongpi pen hirjume hangpidunsi labangso alun release pidunlo. Lapen alangli pen ajok Karbi Anglong non kithurmi ove kimi atum aphan lun tomo aphuthak ning kaparungponji aphan mesen mesen alamthe pherangke athengno lamthe kaningjepon alamthe arju-iktha. Kardom pajir-iklo, pini ladak neli boha, neli bosung along, pini labangso nanglitum pachethang abangphu atum aphan neli ning karong kardom pajir-iklo, kardom. Lasi pini dak neli boha along, ilitum labangso ajaimek kedolongkok lake ilitum kachinghon ove kimi alunsepo Jiten Teron, alangli ahin pen kabor-ipon Karbi lun kimi apirthe along ejir, jumesen ajir, ejir alun alangli lunponsi alangli pini pirthe adang along kapachethangji aphan alangli kabor-i labangso ajaimek along ethe theni nanglitum aphan neli pachinipon tung. Ahoklo pini sonson ilitum kopai keme Karbi arat aphan, Karbi akhei aphan lun ejir amahang kapathek labangke inut amonit pirthe kahache asonlo. Laso amonit kahache pen mo kethe keding lote khei aphan, longri longpat aphan, lam lun jutang jubar aphan, kopilone aning kehang mo arnisi keklem kaboche kasonse ahormu sitame klangvekji. Lason athaksi lun sitame pini ijir alun amahang patheklo. Labangso alun karjume pen, labangso alun ke arnam hirjume do, ajirtin alun sitame ajakong do, amena mena ajakong do. Lason athaksi ijir alun amahang kapathek ta sungpik. Ladak alamthe ketok, lapen te ati-ot kipi, lapen te mirdong praso kipi, lahai sitame pacheton nangji. Lasi, laso pacheton theklo pulote labangso alun abangke lake khei rat along ke reng-et si kaike ta dopo. Jongsi pacheton pon thekthe pulote lake malomso aphan chotpo. Lasi ove kimi alunsepo alunsepi atum, ilitum non apor abangke khei alunjir lapen te laso lun kimi along, light music along, non Bharat adang kethang tu modern song tu. La modern song along ke Karbi atum ta pina an ke chethang kluplo, lunsepo lunsepi dopiklo. Lasi aphi-ong vang-onglo. Lasi labangke ning arong meme alam. Lasi lun kimi kaboche pen dak ilitum methang longri longpat along kelun pen mo Assam havar, Assam alongri mo ladak pen ako national level akangtui an kedunji aphan pusitame labangso kabor-i pon abang do nangji ilitum bangphutin alunsepo alunsepi atum ta pusi neli abangke pachini tum. Lapen kedo kesung kedopo, lapen mane ke chokchelang atum ta dopo, chetontelang atum ta dopo, lahai ke dolo. Ta lapu lunbom, bochebom, tokbom, lun paklangbom pulote mo arnisi ke thekdetji la. Jong hele thekthe abang sitame thekdetji. Lasi la lun kaboche pen pini pirthe along karjap atum, labangke inut arnam pirthe karjap ason. Lasi lunsepo lunsepi atum ke khei along, rat along, det along mesen mesen abirta kepon thek. Pini katiki aputhak, kacharli aputhak, jutang jubar aputhak, asontin aputhak sitame lun pen kethan pon thek, kemung pon thek. Lati, latai inut amonit lo, inut arnam ate. Lasi neli pachini tum. Si pini ilitum ove kimi alunsepo, lapen alangli Karbi Anglong along pina an ason ason kabor-i pon thek pon long. Non la pachethang ajai me kana sitame, social media na sitame alangli pina an aningkan kabor-i pon kachi-o pon dolo, sacrifice dolo, khei aphan mesen mesen abirta kevanpi thek, lapen keduk kesung arat atum aphan sitame, kachini atum aphan sitame kapachini pon thek. Anke non abangke ako lun anatthu ta alangli ako kengkam chejor apot, suri suri alangliphan hirjume neli Arnam angno hangpilo. Lapen la-an sose ilitum cherap cheto chinghon nangji, athe bang pulo ke. Mane hilpi hahitik lapen hangbadik pulo. Lasi hilpi kelun atum dochot le kachethang kali. Pachethang atum ta doni. Pachethang atum dochot le kechoi ta kali. Ketok atum doni. Lasi hilpi hahitik hangbadik la korte bang athom ke dorapet ni, klemrapet ni, lalo lote badu artist sitame, badu singer sitame, lake paphi vervelo, mo arnisi ke lake aphrang dam-un. Lasi kado iphanta neli ning karong, ning kangsam akardom pajirthusi, neli lamthe kardom. Lapen Ranam AK1 Haloti Ebeng an pu alun kabonda lapente kelun pon abang News 24x7 channel ahemphu lunsepo Jiten Teron penta akehai Assam lapen Karbi Anglong nongnam kachethangklong alunsepo Sarthe Rongpi aphan ning kachingduk lapen aman apeng pipon. Lapen kachoro lapen hirjume nangkehang pidun apot pu pen pherangke athengno lamthe ningjepon. Lapen Teron asangho pen Karbi Anglong atok ano kedo-an arat atum aphanta choningripon. Labangso alun kelun chenglang apotsi kechokche keledamde do-an seta nangdiya pontha puta choningripon. Lapen labangso alun Ranam AK1 Haloti Ebeng an pu alun arjura likes, comment lapen share pon iktha puta choningripon. Lapen labangso alun lake Atur Production YouTube channel along pensi longpon ikji. Tangte lunsepo Jiten Teron pen pherangke athengno kaningje alamthe arju-iktha. Lapen Ranam Ekevan Haloti Ebeng an pu kelunpon alun tame arjupon-iktha. News report, Karbi Anglong News Channel. Aphrangsi nanglitum kadokave aphan Karbi Anglong arat aphan kardom nangkok, kardom kardom, kardom. Pini lake ning arong arni pusi neli ning arlo pen chematha ponlo, kewa thekthe neli chinine kewa tes tame kabor-ipo. Pini kechengsi lunjir Ranam Ekevan neli dak neli phu mate sa ke rote abang si alangli neli nangkipu ponlo, si alangphan choro parpiklo, lapente ithe alam pini bangso lunjir kangpu longpo mate ning arong longpo abangke iphu Rangsina Sarpo ahirjume laso along nipai nipo ahirjume, nipiso atum ahirjume, nisomar atum ahirjume, lapente kadokave Karbi Anglong arat chipi atum ahirjume, kadokave lapu iphu ipi atum ahirjume pensi pini bangso alunjir kangpu longlo. Lapente nanglitum aphan Karbi Anglong arat aphan choningri kangtung abangke jongsi nanglitum jongsi Ranam Ekevan Haloti Ebeng an pu jongsi alun jongsi nanglitum arjudamji, humridamji pulote nanglitum Arking Production along nanglitum humridamlo, humri nanglitum bangso lunjir longponpo. Lapen nanglitum Karbi Anglong arat aphan thap choningri ponthu alamthe lapu henlo, nanglitum bangso lunjir jongsi longlo pulote like, share lapen comment lo ha nangpidun. Ranam Ekevan Haloti Ebeng an chetongtelo bon ne penang, chetongtelo bon ne penang. Ranam Ekevan Haloti Ebeng an chetongtelo bon ne penang, chetongtelo bon ne penang. Chuli kachechak non puseng dora, chuli kachechak non puseng dora. Anarani angbong, chingki chethanbom dambom. Ta non apor sengche-o nangjibom. Ranam Ekevan Haloti Ebeng an chetongtelo bon ne penang, chetongtelo bon ne penang. Chunang ni jo-an non puseng dolang. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.